Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecmain. Amma ba'd. Selamu aleykum, sayğılı cemaat-ı muslimin. Mübarek cuma künü hayırlı mübarek olsun sizge inşallah. Yüce Rabbimiz yapacaq dualarımıznı, namazlarımıznı eñ güzel şekilde qabul ve maqbul eylesin. Bundan da ğayrı artıq biz Hicri 1445-nci senesiniñ Recep ayınıñ ortasına keldik. Üç aylarnıñ birinci ayı Recep ayı, bugün on beşi, demek ki, 14 künden soñra endi alelem Şaban ayı başlaycaq. Bir ay keçecek, Ramazan başlaycaq inşallah. Allahu Teala er birimizge üç aylardan mümkün olğan qadar güzelce faydalanmağa nasip eylesin inşallah. Men hatırlatam ki, Peyğamberimiz Recep ayında çoq oraza tuta edi. Em de Şaban ayında, Ramazandan soñ eñ çoq tutqan ay bu Şaban ayı edi oraza. Ona köre de inşallah oraza tutsaq, Ramazan ayına güzelce azırlanğan olurmız. Em özüme, er keske men hatırlatam, inşallah, Allahu Teala razılığı içün ibadet yapayıq. Ve keçken seferleri vaazlarımızda bizler Peyğamberimizniñ siyeri, ayat yolculığı, Peyğamberimizniñ cenkleri aqqında laf ete edik ve Tebuk seferi degen bir cenkke keldik. Peyğamberimizniñ Tebuk şeerine doğru yürüyüşi meselesinde. Keçken vaazlarımızda añlatqanımız kibi, Mekke şeeri feth etilgenden soñ, yani İslâm içün açılğandan soñ, musulmanlar endi özlerine qavuştırdılar Mekke şeerini. Andaki yaşağan insanların çoqusı, aman-aman episi musulman oldı. Musulmanlarnıñ küçüne küç qattılar, qoştılar ve bundan soñra İslâm dini Arabistan yarımadasında araplar arasında pek tez yayılmağa başladı. Çünki biz bilgenimiz kibi, bütün Arabistanda eñ avtoritetli olğan, avtoritet yeri olğan, itibarlı, ürmet etilgen bir yer olğan bu Mekke şeeri edi. Anda Kâbe-i Şerife, anda Mescid-i Haram. İslâmdan evel de araplar anda kele ediler, amma putlarğa tabına ediler, ebet. Amma er kes boysuna edi bir şekilde, çünki bütün qabileler arasında Qureyş qabilesiniñ birinci yeri bar edi. Böyle bir al edi. Mekke şeeri, avtoritet yeri musulmanlarğa qoşulğandan soñ, Qureyş qabilesiniñ çoqusı musulman olğandan soñ, endi er kes musulmanlarnı tanıdı, tanımağa başladı. Ona köre de, bazıları belki de yalandan İslâmnı qabul etken dayın oldılar, bazıları belki tam olaraq dinge böyle terinleşip kirmediler, amma iç şübesiz ki, bir çoq insan temiz yürekten musulman olıp, Peyğamberimizniñ yanına er daim yer ala ediler ve daa soñra da musulman olaraq devam ettiler. Biz bilemiz, sahabeler, bu Peyğamberimizniñ yanında olğan musulmanlar, Peyğamberimizge yardım etken musulmanlar. Sahabe dep kimge aytalar? Peyğamberimiz ayatta olğanda musulman olğan, Peyğamberimizni körgen, suhbetinde olğan, yani Peyğamberimizniñ yanında olğan, Ve musulman olaraq ölgen kimselerge biz sahabe aytamız. Yoqsa bir kimse dinden çıqıp başqa yolğa ketse, ona biz sahabe aytmaymız. İşte, Arabistannıñ çoqusı, bir çoq kimseler sahabe olğan edi, Peyğamberimizni körgen ediler ya da biz bilemiz hadislerden, rivayetlerden, Peyğamberimizni körmege istegen, amma körip olamağan bir çoq insan da temiz yürekten musulman olğan ediler. Olar İşte, sahabe degil edi, amma kene de Peyğamberimiz vaqtında yaşağan ve musulman olğan kimseler edi. İşte, şu arada bilgenimiz kibi eki dane büyük küç, büyük devlet bar edi. Birisi bu Rum devleti. Rum devleti İslâm dünyasında Rimskaya imperiyağa aytalar, Roma imperatorlığına aytalar. O vaqıtları Roma imperatorlığı ekige bölüngen edi, ğarp tarafı yoq olıp ketken edi, şarq tarafına biz Bizans deymiz. Bizans imperiyası, Vizantiyskaya imperiya, büyük bir devlet edi, küçlü bir devlet edi. Diger taraftan küçlü bir devlet, ekinci super küç bu İran devleti edi, Sasaniler devleti. Em İran, em Orta Aziyanı çoq yerler kire edi onıñ içine. İşte bular er daim bir-birine cenk etip tura ediler. Ve tamam bu vaqıtlarda bizanslılar iranlarnı yeñgen ediler. Biz bunı keçken vaazlarımızda da aytqan edik. İşte ona köre de şimdi eñ böyle küçlü devlet. Bizans, yani Rum devleti edi. Ve olar, demek ki, olarğa bazı bir araplar hristian olıp, olarğa boysunğan ediler. Yani, meselâ, Suriye topraqlarına, oña yaqın bir yerlerde araplarnıñ, hristian araplarnıñ devletleri bar edi, Gassani degen bir devlet bar edi. Ve olar hristian ediler ve olar, işte, Bizansqa tabi ediler, boysuna ediler. Olarnıñ devletine kire ediler. İşte, musulmanlarnıñ, araplarnıñ ise böyle birleşmesi, islâm dininiñ peyda olması, musulmanlarnıñ birleşmesi em bu araplarnı, hristian araplarnıñ başlıqlarını, em de Bizans, Rum devletiniñ imperatorını, Heraklius ya da İrakliy adındaki imperatornı raatsız ete edi. Bundan evel o aytqan edi, ebet, Peyğamberimiz oña mektüp yollağanda islâm dinine çağırıp, o elçilerni güzel qabul etti, güzel cevap berdi, ediyeler yolladı, amma islâm dinini qabul etmegen edi. Ve şimdi de musulmanlar endi birleşkenden soñ, Arabistannı birleştirgenden soñ, bir küç olğandan soñ, endi bularğa qarşı bir şey yapmaq kerek dep tüşünip başladılar. Ve oña köre de Suriye taraflarında ordular toplamağa başlaylar, musulmanlarğa qarşı, musulmanlarğa cenk açmaq içün, olarnı toqtatmaq içün. Ve bu musulmanlar içün daa körülmegen bir duşman edi, çünki er taraftan, em sayı tarafından çoq ediler, yani bu balaban bir imperiya edi, em tehnikası pek küçlü edi, em silâları pek küçlü edi, yani böyle bir duşman daa yoq edi musulmanlarda. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bundan haber ala ve elbette azırlanmağa başlay. Çağıra, ayta, biz duşman kelgenini beklemeycekmiz, özümiz çıqacaqmız duşmannen cenk etmek içün, cenk ilân etecekmiz, çıqacaqmız seferge. Göñülliler kelsin. Göñülliler, bu özleri istep kelgenler manasında. Yani Peyğamberimiz demedi er kes çıqsın. O dedi, kim barmağa istese, Allah yolunda kelsin, dedi ve insanlar toplanmağa başladı. Şu arada ordunı yahşı azırlamaq kerek edi, çünki o, anda-mında daa evel, meselâ, cenk etkenleri qabileler degil edi. O, intizamlı, muntazam bir ordu bar edi Roma imperiyasında, Rum devletinde. Oña qarşı küçlü bir silâlanmaq kerek edi ve oña köre de para toplamağa başladı Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Biz bilemiz ki, ordu azırlamaq içün Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Osman, böyle zengin sahabeler çoq paralarnıñ büyük qısmını berdiler. Atta biz bilemiz, Hazreti Ebu Bekir qazanğanınıñ episini berdi o ordunı yerine ketirmek içün, silâlarnı almaq, azırlanmaq, at almaq, deve almaq ve saire. Ve şu arada biz bilemiz ki, Medineniñ qadınları toplağanlar, öz ziynetlerini, altın şeylerini toplağanlar, olarnı satıp silâ alınğan edi, işte, ordu azırlamaq içün. Çünki ordu azırlamaq içün büyük para kerek. Ne de olsa, böyle etip Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem göñüllilerden, yani istep kelgenlerden 30 biñlik ordu toplağan edi. Bundan evel musulmanlar böyle balaban bir, büyük bir ordu toplamağan ediler. İşte böyle bir ordu toplandı. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özü bu ordunıñ başına keçe ve olar doğru yürüş eteler, keteler Suriye topraqlarına Bizansnen cenk etmek içün. İşte, sefer pek ağır olacaq edi, çünki Medine şeerinden tap Suriyege ketmek içün anda biñ kilometrden ziyade ketmek kerek, sahralardan, bu yaznıñ ortası, çillesi edi, pek sıcaq edi. Bazı kimseler türlü-türlü manaçıqlar uydurıp çıqmağan ediler yolğa. Soñra bir çoqsı peşman oldı ebet, amma ne de olsa çıqmağan ediler yolğa bazı bir musulmanlar. Ve Peyğamberimiz ise çoqusı musulmanlarnen beraber yaznıñ böyle pek şiddetli sıcağında yüzlerce kilometr yol keçtiler ve Suriyege daa yetmegenden evel Tebuk dep aytılğan yerge keleler. Tebuk adındaki bir yerde, anda endi hristian araplar yaşay ediler, Peyğamberimizge, musulmanlarğa qarşı işte duşmanlıq yapqan kimseler. Ve şu yerde belli bir iç böyle qarışıqlar meselesinden Konstantinopolden ordu kelmey. Oña köre de yerli anda hristianlar özleri cenk etmege mecbur qalalar. Ve olar musulmanlarğa qarşı çıqmağa cesaret etmeyler, qalelerine sığınalar, şeerlerine kireler, duvarlarnıñ artında oturalar, çıqmaylar yani. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bu yerde bir, bir, bir qaç kün böyle, bir qaç afta aylanğandan soñ duşman çıqmadı. Duşman çıqmağanı içün qalelerni almaq içün çoq vaqıt kerek, onıñ içün azırlıq yoq, ona köre de musulmanlar ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem aylandıra ordusını ve olar Medine şeerine qaytalar. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem qaytqanda musulmanlar bu qadar balaban ordu toplağanları içün daa evel araplarnı birleştirgen bir şey yoq edi. İslâm dini araplarnı birleştirdi ve olar kördiler ki, kerçekten de episi beraber toplanğanda büyük bir küç ekenler. Silâhları da bar, er şeyi de bar, er şey azırlanğan. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sayesinde, Peyğamberimiz böyle areket etkeni içün ve ordu qaytqanda musulmanlar böyle ğururlanıp laf etmege başladılar. Bizge qarşı kim çıqacaq? Bizim tarafımızda Allah bar, biz baq ne qadar çoqmız ve saire. Yani o qadar sıcaq vaqıtte, maalde o qadar büyük iş becerdik degen manada. Ve şu yerde Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem meşhur sözüni ayta. Ayta, ey musulmanlar, siz ufaq cihattan büyük cihatqa qaytasıñız. Ufaq cihattan, kiçkene cihattan büyük cihatqa qaytasıñız, dey. Ve ondan sahabeler soraylar Peyğamberimizden, ya Ufaq cihat endi añladıq, mına cenkke çıqqanımız, pek ağır şeyler, böyle dayanğanımız, çıdağanımız şeyler. Amma büyük degeniñ ne, daa da büyük nedir? Peyğamberimiz dedi, büyük cihat, öz nefsiñiznen küreşmek, dedi. İnsannıñ nefsinen, instiktlerinen, isteklerinen, işte içinden böyle istegenlerini toqtatmaq içün küreşmek, insannıñ öz-özünen küreşmesi, yaman duyğularnı yeñmesi, yahşı şeylerge yönelmesi, mına bu cihatnıñ eñ büyügidir. Ve men mında hatırlatam, sayğılı cemaat, asılında bizim medeniyetimizde, musulmanlarda silâhnen cenk etmege ğazve aytalar ya da çoqluq şeklinde ğazavat aytalar. Ğazavat, ğazve, bu Allah yolunda cenk etmek demek. Ya da meselâ cenk etken kimsege ğazı deyler, ğazı. Amma Cihad sözü ise onıñ manası daa da büyüktir, daa da keñiştir, keñ. Ne içün? Cihad asılında arap tilinden ğayret olaraq tercime etile, yani tırışmaq tercime etile. Cihad degeni Allah içün tırışmaq demek. Ve ona köre bir insan Allah içün tırışsa, namaz qılsa, oraza tutsa, insanlarğa yardım etse, daa güzel musulman olmağa tırışsa, dinni ögrense, bularnıñ episiniñ içinde em de Allah yolunda cenk etse, bular episi cihad sayıla, sayğılı cemaat-ı müslimin. Ve Peyğamberimiz bunı qayd etti. Yani İnsannıñ öz-özüni yeñmesi, içinde olğan yamanlıqlarnı yeñmesi eñ qıyın şey, dedi Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ona köre de biz bunı böyle bilmek kerekmiz, musulmannıñ vazifesi er daim içinde olğan yaman duyğularınen, yaman fikirlerinen küreşmektir. İşte, Peyğamberimiz ve musulmanlar qaytalar Medine şeerine, şu arada bazı bir musulmanlar qoşulmağan olsalar, olar peşman olalar, Peyğamberimizniñ yanına keleler, afu soraylar, biz böyle nefsimizge uydıq, dep ayttılar, çünki nefsini yenip olamadılar. Apaylarınıñ yanında böyle raat-raat qalmağa sayladılar, böyle ağır yolğa, seferge, cenkke çıqmağan ediler. Peyğamberimiz ise bir kimseni zorlamadı. Göñülli olaraq Kim istese, o barsın, dedi. Böyle ilân etilgen edi. Amma kene de, yani böyle, böyle insanlar, cenkke çıqmağan insanlar, özleri, olarğa insanlar başqa türlü baqa ediler çoq vaqıt bundan soñra. Olar özlerini aqlamağance, böyle aytayıq. Amma, elbette, musulmanım dep, musulman olmağan munafıqlar da bar edi musulmanlar arasında. Ve olar, tamam şu arada Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Tebukke ketken vaqtında ve bundan evel Medinede olğan munafıqlar musulmanlarnen beraber toplanmağa istemey ediler. Ebet, biz musulmanmız dep ayta ediler, amma gizley ediler ki, olar musulman olmağan ediler. Ekiyüzlü insanlar edi çünki. Peyğamberimiz de bularnıñ episini bile edi. Ve bazı sahabilerge bunı aytqan edi. Amma Peyğamberimizden soray ediler, Ey Allahnıñ peyğamberi, sen musulman olmağan, amma musulmanım degen kimselerni bilesiñ, ne içün olarnı ceza bermeysiñ, ne içün iç olmadım olarnı quvmaysıñ, dep, Peyğamberimiz o vaqıt aytqan edi, Men bunı yapmayım, çünki insanlar soñ aytarlar, Muhammed öz tarafdarlarını qıynay, öz tarafdarlarına ceza bere, dep. Ve oña köre de Peyğamberimiz siyaset etip, Demek ki, olarğa, munafıqlarğa çıdağan edi. Kene de bunen beraber, bu munafıqlar raat turmay edi, çünki olarnıñ büyükleri bar edi, olar alt üstünden, böyle tübünden musulmanğa qarşı areket yapa ediler ve şu cümleden musulmanlarnen beraber areket yapmağa istemey ediler, bir camige toplanmağa istemey ediler. Ona köre de ayrı özlerine bir cami qurmağa istediler. Medine yaqınlarında Biz bilemiz, Medine yanında bir Kuba adındaki bir cami bar edi. Birinci qurulğan cami, Peyğamberimiz qurğan cami ve anda cemaat toplana edi ve Quran-ı Kerimde o cami maqtala. Anda barğan cemaat maqtala, ne qadar güzel, temiz insanlar dep. Bular özlerine ayrı bir cami yapmağa istediler ve maqsatları musulmanlarnı parçalamaq edi, elbet. Maqsatları özleriniñ liderlerine yer azırlamaq edi, qayda mümkün propaganda etmege. Ve işte bu munafıqlarnıñ, munafıqlarnıñ ya da müşriklerniñ böyle aytayıq, İslâmğa duşman olğan kimselerin liderlerinden birisi Ebu Amir adında bir kişi bar edi. Ve o, peyğamberge, musulmanlarğa qarşı cenk etken edi. Uhud dağı yanındaki cenkte, Huneyn taraflarında olğan, vadisinde olğan cenkte Peyğamberimizge, musulmanlarğa qarşı cenk etken edi. Amma darma-dağın olğandan soñ o ve tarafdarları o, Şam taraflarına qaçtı, Bizans, Rum devletine qaçtı ve anda haber yollay edi munafıqlarğa, Medinede yaşağan munafıqlarğa haber yollay edi, Eliñizden kelgeni qadar silâh alıñız, silâhlanıñız. Yani azırlanıñız cenk etmege. Maña bir ibadethane yapıñız, yani bir cami dayın bir şey yapıñız, men Rumğa ketem, yani Bizans imperatorınıñ yanına ketem ve andan laf etecem, büyük ordunen kelecem, Muhammedni, musulmanlarnı Medineden quvacam, degen manada haberler yollay edi. Ve oña köre de bir cami quralar bu munafıqlar, özleri anda toplanmağa başlaylar, çeşit manaçıqlar uyduralar, De men hasta oldım, de barıp olamayım, bir işim çıqtı dep, Peyğamberimizniñ camisine degil, ya da Kuba camisine degil, o qurğanları camige, anda toplanmağa başlaylar. Ve işte böyle bir fitne-fesat yuvasına çevireler o qurulğan, endi cami aytmayıq ona, qurğanları ibadethaneni, demek ki, fesat yuvasına aylandırmağa tırışalar. Yani musulmanlara qarşı planlar tizeler. Ve olar Peyğamberimiz Tebuk cenkinden qaytqandan soñ Peyğamberimizniñ yanına baralar, deyler ki, biz mına bir cami qurdıq, Allah rizası içün, anda şu toplanamız, namaz qılacaqmız, keliñiz, bizge o camini açıñız, dep Peyğamberimizni davet eteler anda. Ve şu arada Peyğamberimizge Allahu Teala Cebrail aleyhisselamnı yollay. Cebrail aleyhisselam Bir ayet ketire. Quran-ı Kerimde yerleşe bu ayet, Tövbe suresiniñ 107-nci ayeti kerimesi, ve anda şu camige Allahu Teala Mescid-i Dırar, Mescidun Dırarun dep ayta, yani zarar ketirgen bir cami dey ona, zararlı bir cami. Ve zararlı bir mescid, zararlı bir cami olğanını Peyğamberge bildirgenden soñ, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem o camige emir bere de, o camini yıqtırta, Ve onı yaqa, ve anda ondan soñra cami olmay. Ve Ebu Amir da işte Peyğamberimizge qarşı cenk yapacaq kişi, öyle de bir, bir de bir şeyge nail olmadan, bir şey yapalmadan o Şam taraflarında, Suriye taraflarında ölüp kete, bir şey, bir şey yapıp olamay demek. İşte sayğılı cemaat-ı müslimin, şu arada Peyğamberimiz bütün duşmanlarını bertaraf etti. Yani bir kimse musulmanlara qarşı endi çıqıp olamay edi Arabistan içinde. Ve qısqa bir müddet içün bir sulh, barışıqlıq başladı. Yani bir kimse bir kimsenen cenk etmey edi bu vaqıt. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aman bu yılı Tebuk seferinden qaytqandan soñ hac içün barmağa istegen kişilerni, hacılarnı yollay. Mekke şeerine hac yapmaq içün. Bu, hicriy doquzıncı sene, Tebur, Tebuk seferi de hicriy doquzıncı seferi oldı, amma o, 630-ncı senesi olğan olsa, bu hac 631-nci sene oldı. Demek, bir qaç ay keçti aradan. Hac mevsimi kele ve Peyğamberimiz 300 qadar musulmannı yollay hacılıq yapmağa ve hacılıq amiri olaraq, yani musulmanlarnıñ başına Hazreti Ebu Bekirni qoya. Musulmanlarnıñ başına Hazreti Ebu Bekirni qoya, o, böylece keteler ve olar belli bir yol keçkenden soñ Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem artından Hazreti Alini de yollay, Hazreti Alige nasıl hacılıq yapmaq kerek olğanını añlata. Ve Hazreti Ali kele, yetişe hacılarğa, añlata Peyğamberimiz böyle, böyle, böyle hacılıq yapmaq kerek olğanını dep, yapmaq kerek dep buyura. Ve Peyğamberimizniñ sözlerini buyura. Peyğamberimiz degen edi, Bundan soñra putlarğa tabınğanlarnıñ hac etmeleri ve Kâbeni çıplaq olaraq tavaf etmeleri yasaq etile, dedi Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve selâm. Yani, bundan evel musulman olmağan müşrik kimseler de kele ediler, çıplaq şeklinde Kâbeni aylana ediler. Peyğamberimiz dey ki, yoq, put olmaycaq, Çıplaq kimseler olmaycaq, nasıl olacağını Peyğamberimiz özü añlattı, İbrahim aleyhisselâm vaqtında kibi, demek ki, böylece hac yapılğan edi. Bu, dinimizniñ esaslarına uyğun olaraq yapılğan birinci hac olğan edi. Kelecek sene ise Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özü hacılıqqa çıqacaq ve bunı biz kelecek sefer inşallah añlatırmız. Yüce Rabbimiz er birimizge Peyğamberimizniñ ayatını ögrenmege, ikmetler almağa, faydalı şeyler ögrenmege, ayatımızğa akis etmege, yaşamağa, Peyğamberimizni misal olaraq alıp, onıñ etkeni kibi etmege er birimizge Yüce Rabbimiz nasip eylesin. Amin.